Tara, yan. Dito kayo. Uwi na, TV. Ano na lang matulog? Nakancel. Oo, wala matulog. Nakancel ito guys. Mas ka no? Kaya sino may mana? Dito na tayo. Dito na tayo. Sorry lang ha. Huwag kayo lalabas ha. Sige, ikaw na. Pera, sir. Dito sila oh. At Bib. Yan pala, lakas na. Pero ako naman ibon. Oy, pero muna ako yung slide dice. Wait lang. Pabalikin mo muna. Anong pera? Wait lang. Tama. Hindi na lang ako. Patawag ka na. Ako dito. Dep lang, Dep. Dito. At mo ako, Will. Para pag Mamaya wala pa naman. walang sagabal. Wala pa naman sa race ka lang. Wag, ano ka? Oh, lumutay. Dito tayo, dito lang. Dito lang tayo. Teka lang. Okay, sige. Tuloy mo lang yan. Bib. Dito lang kami, oh. Ganyan kami. Uy, Yung sabi ano? mo, ano ginagawa mo dyan? Di ka ba kayo? Tara, sige, yan na. Net lang. Kung sino mahuhuli, huli. Uy, bilis na dito. Huli na agad. Uy, wala nang papagal-pagal. Tara. Ayan o, patay yan. Ito. Ayan o, ayan na. Patay pa yung isa oh. Sige, push na to. Push na yan, Marami ka. Marami lang. Sir, pamana sir, pamana. Oh, Make up ka kasi. ang makeup. Yun. Ano na naman? Ito, stand o. Stand. Panalo na lahat. Panalo. Hindi mo nga ina-stand mo eh. Tanga, paano ayusin? Ayaw nga nilang sumunod. Okay, tara, tap na to, tap na. Tap na tayo, backdoor na to. Tara, tara. Tara. Masyado mataas yung ilo. Okay, nag-50. Uy, dito na. Ikaw tumangkin dito. Hindi yung panalo. Stand up. Eh, Proy. Ito na, Proy. Bin, isang Stand. panalo. Heal mo ko, heal. Heal. Di kayo biyasa. Repel, Sige, wala mo na repel, Elsa, Proy. repel. Palag na. Repel. Ay, nag-repel na sir, nag-repel na. Sige, ito po. Stand. God strength na. Pasay. Stand. God strength. Hindi na magagatsa yung plot. Ayan o. Push na lang, push. Oh. Last time, Yamano. Oh, sige. Mega na, mega. Mega na. Pagaling na ng mga tropa. Okay, may guardian o. Okay, pag Guardian, may guardian ako. Pamana na lang, sir. Pamana na lang sir, pamana. Cool down. Sige lang, pag meron na. Ah. Ayan o. Stand! Oh, pasok. Guardian, Ken. Guardian. Nakabumanda na sir. Ina nyo, papasok pa kayo sa amin. Ina nyo, heal sa akin. Wala. Walang kill. Meka. Ayan o. Pana. Okay, tapusin nyo na yan. Tapos na. Tapusin nyo na Basta. yan. Kaya pa daw hili. Oh, heal. Kel, pahila ko, Kel. Wala mana pa. Ayan o, ayan o. Pamana. Oh, patay. Tapusin nyo na, ignore nyo na yan mga tanga. Ignore. GG. Kel, last Ayan. go! GG. December. Oy! Wait ako ha! Wait ako! Tama na isang malapit. Back to back. Mahala